ay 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 טוב, אביסל. לחיים, לחיים. דער מנהג דערמאנט פריער, בווארט פון רבי בשיחה, דער חידוש פון רבי'ן רש"ב אין התייסדות ישיבת תומכי תמימים, און מדגיש דעם ענין פון לימוד הנגלה לימוד החסידות דאס תורה תמימה, הייסט דאס אז א בחור דארף זיין, דארף קענען לערנען נגלה, דארף קענען לערנען חסידות. דערציילט אז איינער בחור האט געשריבן צום רעבן, קומסטו ביי מיר פרעגט א קשיא, וואס פאר הנהגה ווייסט דאס הנהגה פון ליובאוויטש ווייסט וואס, זאגט ער האט אים פארענטפערט מיט א מעשה, דער רבי האט אים געזאגט זאל פארענטפערן מיט א רמב"ם וואלט ער געווען מער צופרידן. און וואס דארף דערצו א סיפור פון עמיצן אנדערש, ידיעה ועובדה, מיר זענען געפארן אין אמעריקא שליחות, אריינגעשריבן צום רעבן אז מ'איז געווען ביי איינעם א רב, האט דער רבי צוגעשריבן ההם דיברו עמי בחידושי תורה. דער רבי וויל א פשוט זאל קענען לערנען, און אויף אזויפיל מ'זאל קענען, קומט א רב זאל מען קענען רעדן חידושי תורה, פשוט, קען לערנען נגלה, קען לערנען חסידות פארשטייט זיך אוודאי און אוודאי. און ווי דער רבי זאגט דא אז מען לערנט נגלה זאל זיין קענטיג מיט לערנען חסידות, דאס הייסט לערנען חסידות און לערנען נגלה מיט ביטול, ניט מיט ישות, ניט פארגעסן אויפן נותן התורה, און ממילא האט מען דרך ארץ פאר א שך וטעת, פאר א מען לערנט תורה מיט א אנדערע דרך ארץ אינגאנצן, מיט א אנדערע ביטול. און דאס איז דאס איז דאס איז דער מעשה קען מען נישט און אז מ'לערנט נישט חסידות דארף זאל מען זיין זאל מען זיין נישט קענטיג אז געלערנט נגלה אז ער הוא עם הארץ חסיד אז ער קען נגלה און מ'לערנט א מאמר חסידות און מ'לערנט א מאמר חז"ל וואס אן ענין זאל מען וויסן זאל מען וויסן מאמר חז"ל און וויסן ענינים פון נגלה. דער רבי ברענגט דאך פון חנוך לנער אז וואס אז דער רבי רש"ב איז דאך כ' חשוון שנת כתר"א די צוויי כ' אין כ' איז דאך כתר, די צוויי דרגות אין כתר, צו עתיק און אריך, צו אין עתיק גופא איז דא דרגות, אדער אין פנימיות עתיק איז דא די צוויי דרגות, ווי ווענדט זיך אין סמך ו' אז אפילו אין פנימיות עתיק איז דא תענוג המורגש און תענוג הבלתי מורגש, ווי אלע דרגות איז עס אין כתר. דאס איז געווען דער רבי קאכט זיך אלץ די צוויי חידושים רבי רש"ב, ערשטנס ער האט זיך אנגעפאנגען די ענין פון המשכים אין חסידות, גם ביים רבי'ן מהר"ש בכלל דא די המשך פון מיין רבין ככה, אבער ס'איז נישט אזוי ווי די המשכים ווי ביים רבי רש"ב. ס'איז דא א חידוש איז עס נישט אין פנימיות התורה איז עס אין כתר פון פנימיות הכתר אין די אין די המשכים פון חסידות צווייטנס איז דא א חידוש אין ענין פון תומכי תמימים איז עס דאס זענען די צוויי עיקר'דיגע חידושים וואס דער רבי קאכט זיך בפרט אין די למד אין די מ'. מיר האבן געקאכט זיך אין די צוויי עיקרות'דיגע חידושים פון רבי רש"ב. און דער רבי קאכט זיך אויף אז ווען דער רבי האט דערמאנט אז מ'זאל מאכן בחינות אין חסידות, זאגן פלפולים אין חסידות, עס וועט באלד קומען די שפיץ חבד און זאגן ווי קומט פלפול אין חסידות, שקלא וטריא אין חסידות, עס ווערן די אלע בריוו פון רבי'ן תשי"ט צו די אלע ישיבות און צו די אלטע משפיעים פון אלטן דור, אז אדרבה דער רבי האט געהאלטן מען זאל דווקא פארהערן אין חסידות, זאגן פלפולים אין חסידות און קאכן זיך אין חסידות. איי, ס'קומט די טענה פון די עלטערע חסידים פון שפיץ חבד, מ'נעמט א וואלאזשין, מ'לייגט די וואלאזשין מיט תורת החסידות. איז לפועל האט זיך ביים רבין רש"ב געקומען די עלטערע חסידים אין אנפאנג האבן זיי אויך נישט פארשטאנען דעם גאנצע ענין פון לערנען אין א ישיבה חסידות אין אופן פון הבנה והשגה און זמנים און סדרים, אמאל האבן געלערנט די עלטערע צו יונגעלייט אבער בחורים און אויך אין א סדר הישיבה זאל מען לערנען חסידות. איז נישט געווען פארשטאנדיג אפילו ביים רד"צ וואס ער איז געווען פון די גרויסע חסידים, כ'מיין די אלע האבן נישט פארשטאנען דעם ענין, שפעטער האבן זיי געזען די חידוש פון רבי רש"ב, אפילו די קאפעסטע חסידים, באט ווען ער איז נישט געווען חסידים רבי מהר"ש פריער, אבער זיי פון קומען צו די אהלים פון צמח צדק, און געזען די ציור פון תומכי תמימים, האבן זיי צווישן זיך גערעדט, דאס איז מסתמא געווען דער טעם וואס צמח צדק האט זייער מאריך געווען דער רבי מהר"ש וואס ער איז געווען די אינגערע. ס'איז אלץ געווען ווייל ער האט געזען אז זיין זון דער רבי רש"ב וועט מאכן תומכי תמימים, און דאס האט מלחמה געהאט, און דאס האט געקערט א וועלט תומכי תמימים, און די טייטן און קאמוניסטן און די אלע זאכן, און דאס איז געבליבן אידישקייט. דאס איז מסתמא געווען דער טעם וואס דער רבי מהר"ש האט מקרב געווען דעם רבין דער צמח צדק האט מקרב געווען דעם רבי מהר"ש. אויפן קאפ איז דער וואס אלט געווען צום תוכי תמימים. דער אמת איז איך פאנד דאך אין די שיחה ווען דער רבי רש"ב איז געווארן דריי יאר האט דער צמח צדק געזאגט אז מיט דעם פך השמן בעל שם טוב האט געטאן דעם מגיד מגיד דעם אלטן רבין אז רבי בין איך מכתיר צו רבי מהר"ש און דיין זון הייסט דו וועסט זיין דער רבי און האסט גלייך געזאגט פון דיין זון אויפן רבי נשמתו עדן בין איך אים גלייך הייסט עס געווען ווי די הלכה פון צמח צדק מען האט געווען צום רבי נשמתו עדן און ער איז געווארן דריי יאר אלט דאס האט דער רבי געקאכט זיך אז געשיינט געמאכט די ענין פון פון המשכה אין חסידות. ווער וועט אנכאפן דעם סמך ו' מיט דעם עין בית יא? מיט איך געזען ווי די רבי האט זיך געקאכט מער א טרוקענעם עין בית א סמך ו' איז רייבים דאס איז רייבים די כל רייבים דאס איז גאר עס איז פנימיות אויפן העכסטן אופן יא. און דאס איז געווען הייסט עס יא אין סמך ו' מיט די ד' כוסות, דווקא אין סמך ו' האט דער רבי כמה פעמים גערעדט דאס ענין פון משיח, די התחלה פון גאולה, דערפאר איז דאן געווען ד' כוסות, דווקא אין יאר פון סמך ו' אלס אין א הערכה פון רבי נשמתו עדן ווערט געמאכט דווקא די פון תומכי תמימים אז בחורים במקום קבוע זאל מען חסידות און אין סדרי הישיבה און הבנה והשגה אין דעם סארט אופן וכו' וכו'. אביסל פאר די אלע סיפורים פון ר' יוזעף, די אלע וואס האבן געפרעגט דעם רבי'ן סדר ווי קומט דאס דעם ענין האט ער געזאגט, און דער רבי רש"ב האט זיי אלעמען געענטפערט, שפעטער האבן זיי אלע אנגעהערט דעם ענין. און דער רבי האט געוואלט זאל זיין א משגיחים אין חסידות, און ראשי ישיבות און משפיעים, און מ'זאל וועלן הארעווען אין נגלה, ביזקל דער רבי רש"ב האט געזאגט ער האט געוואלט באצאלן די גרעסטע סומע געלט וואס מען באצאלט ראש ישיבה אין אלע ישיבות, מען האט געוואלט אויסקלייבן דעם בעסטן ראש ישיבה וואס איז דא. נאך מקרב זיין נאך בחורים וועגן דעם גאנצן ענין, ביז פארן די אלע סיפורים ווי ס'איז געקומען די גרעסטע ראש ישיבות און ליטווישע, ווי ס'האט נישט אויסגעארבעט זיך מצד די אופן הלימוד פון קונטרס עץ החיים, די תמימים האבן. געלערנט, איז געקומען די גרעסטע ראש ישיבה, טאקע גרויסע ראש ישיבה, אבער ס'האט נישט געקלאפט די אופן פון זאגן א שיעור און די אופן פון לערנען, ס'איז נישט געווען מתאים מיט דעם אופן פון לערנען, פארהאן די אלע סיפורים וואס זיי האבן אלע האבן דערציילט, די ראש ישיבות אליינס האבן געוואלט זייער אנקומען, ערשטנס דער רבי רש"ב האט געצאלט אסאך געלט, און צווייטנס. זיי האבן געזען בחורים זיצן און לערנען, זיי האבן אלע געהאט בחורים געוואלט ווערן ווי אים. ס'געווען איינער פון די גרויסע ראשי ישיבות וואס מ'האט נישט אנגענומען צו די אלע חסידות, האט שפעטער געזאגט, אים האט זיך געלוינט צו קומען אין ליובאוויטש זאגן א שיעור, ווייל געווען ביים מאמר פון רבי רש"ב, ווי דער רבי רש"ב האט געזאגט א מאמר, און ער האט געזען ווי דער רבי רש"ב קוקט אויפן פריערדיגן רבי'ן, ווי מיר ווייסן ווען דער רבי רש"ב האט געזאגט א מאמר האט ער געקוקט די גאנצע צייט אין די אויגן, ווי אמאל האט מען געזאגט מיט אפענע אויגן א מאמר, ביי אונז דער רבי זאגט מיט פארמאכטע אויגן, און געהאט א במה צו קוקן, יא. דער רבי רש"ב האט געקוקט אויפן רבי אויפן פריערדיגן רבי'ן, יא. דאָס איז דעם אופֿן ווי איינער געקוקט דעם צווייטן אין די אויגן, אַזאַ ציור האָט אין זיין לעבן האָט ער עס נישט געזען, זיי האָבן גערעדט מיט די אויגן איינער צום צווייטן, פֿאַר דעם אַליין האָט זיך אים געלוינט צו קומען ליובאַוויטש זאָגן אַ שיעור, מ'האָט אים נישט אָנגענומען, און דעם ציור האָט ער אין זיין לעבן נישט געזען אַזאַ מין סאָרט ציור. און מען דערציילט אפילו אז אמאל איז די פריערדיגע רבי נישט געווען אין ליובאוויטש, האט די רבי נישט צוגיין געזאגט א מאמר, געקוקט פון אויף די זקנים תמימים פון די גרויסע חסידים, אבער שפעטער האט די רבי רש"ב מער נישט געוואלט ער זאל שטיין, עס קוקט אויס ער האט געטראכט בשעת מעשה ווען די רבי איז צוגיין געזאגט די מאמר, האט ער געטראכט אין א צווייטע מאמר שטייט עפעס אנדערש. איז ער שוין נישט געקוקט באמת אין די אויגן, ער האט שוין געהאט אנדערע מחשבות אין קאפ, האט עס נישט געקלעפט, האט עס נישט געקלאפט מער, ביז מ'האט געבעטן חיים אז חיים יונה ער זאל שטיין אפאר מאל, אויף אים האט עס יא געקלאפט, גוט, און די האבן געזאגט דאס איז דער טעם, די האבן געזאגט אז דאס איז דער טעם, אבער דאס איז געווען דער ציור. וואס האט מחדש געווען דעם גאנצן ענין אז תמימים זאל לערנען חסידות און אויכעט דאווענען, הגם דער משפיע דאמאלס איז געווען אין ליובאוויטש, שפעטער אין זשעמבין, שפעטער אין ליובאוויטש, איז געווען גרענער, ער האט נישט פארשטאנען די גאנצע ענין פון עבודת התפילה, מ'האט געמאנט ביי די עלטערע חסידים, ער איז געווען מער חשוב צום קריאת שמע שעל המיטה פון יענעם חדר, ער אליין האט נישט געדאווענט באריכות, און ער האט נישט פארשטאנען דעם גאנצן ענין פון וואס בחורים קענען דאווענען באריכות, ער האט זיך געקאכט אין קריאת שמע שעל המיטה און דרך חיים. און דער רבי האט נשמתו עדן דערפאר געווען די גוטע צייטען אין שילן איז געווען די משפיע אין שילן איז געווען א תלמיד פון תומכי תמימים אפילו דער ראש ישיבה האט נישט געקלאפט ביז דער רבי נשמתו עדן האט געזאגט אז ס'קומט ווינטער צייט און די בער בעת די בערן שלאפן ווינטער צייט און וואס עסן זיי? זיי עסן פון זיך אליין זיי סמאטשקען די אייגענע ביינער, יא? האט דער רבי שוין געזאגט אז מען קען נישט נעמען קיין ראש ישיבה, דארף מען נעמען פון די אייגענע תמימים, יא? אזוי ווי דער בער הייסט עס, און ממילא האט מען גענומען פון די תמימים פון ליובאוויטש, האט מען גענומען די מגידי שיעורים און די משפיעים, און דאן איז געווען די רייכסטע צייט ווען שילן געווארן די משפיע, יענקל ברוך געווארן די משגיח, און די. און ווי הייסט עס נאר געווארן דער מגיד שיעור, ס'איז געווארן די רייכע צייט אין ליבאוויטש, און שילן האט פארבראכט, און שילן האט געדאווענט, און ער געווען פון די חוזרים, איז די תמימים פון די עין טענה דאמאלס געווען די בעסטע צייט אין ליבאוויטש, ווען די אייגענע זענען געווארן די משפיעים, די ראשי ישיבות און די משגיחים. פאראן כמה סיפורים אפילו אין די אייגענע גופא, אבער די תמימים דאס איז געווען די העכסטע צייט. ביז ס'געווען די באוואוסטע פארברענגען פון שילן. גרעין האט עס נישט געקענט פארנעמען, ער האט פארבראכט וועגן מיר פארברענגען אז די רבי נישט זעהן אז דאס איז די העכסטע סארט ציור וואס קען זיין, אז דאס איז די בעל שם טוב, דאס איז די אלטע רבי, אלשיכער רבי נשמתו עדן, און גרעין האט געטענה'ט ס'איז דא א סדר, בעל שם טוב, די אלטע רבי, פעטער רבי נשמתו עדן, און שוין האט אלץ געווען פון די יונגע, פון די תמימים, פון די מקושרים, ביי זיי געווען אלץ דער רבי נשמתו עדן געווען ביי זיי אלץ. מען האט געמאנט פון בחורים אויף די העכסטע אופנים, ביז אמאל האט ער געמאנט אז דער בחור קען דאווענען און קומען צו אחדות השם, און בכל זאת האט געקריגט זיך, א בחור קען נישט פארשטיין אחדות הוויה אין דאווענען און אין עד, ביז מען האט זיי געקריגט זיך און ער האט געגעבן מיט א בענקל שטילן אין קאפ ביי א פארברענגען מיכאל דווארקין. ער האט גלייך געכאפט וואס ער האט געטון און זיך געלאפען צום רעבין נשמתו עדן שבת, רבי שבת האט געמאכט קידוש, א שילעם, אחדות הוויה, א בענקל אין קאפ, האט דער רבי נשמתו עדן פארשטאנען וואס דא איז פארגעקומען, האט ער געזאגט יע, אז א בעל עסק קען זען אחדות הוויה, און א תם און א איש יודע קען פארשטיין אחדות הוויה, גוט, אבער שילעם דאס איז געווען. ס'האט זיך געמאנט בחורים זאלן דאווענען און לערנען חסידות, ס'האט זיך געקאכט זיך אינעם רבינ'ס מאמרים און די המשכים, ליובאוויטש האט געלעבט דעמאלטס שוין. על כל פנים איז דער רבי קאכט זיך אלץ אז כ' חשוון דאס איז פופציג טעג איז זיבן וואכן נאך ראש השנה. ראש השנה און כ' חשוון פאלן אויס אין זעלבן טאג. דער פופציגטן טאג פון ראש השנה איז כ' חשוון. די שייכות פון כתר און כתר עילאה, ראש השנה, כ' חשוון, כ' חשוון איז ניט סתם א טאג. ווען האט זיך געקאכט זיך ווען אין ברוקלין דארף א איד כ' חשוון אפטראגן זיך פון גאנצע ענינים פון עולם הזה. און זיך מצייר זיין ווי דער רבי נשמתו עדן שטייט לעבן אים, ער שטייט ביי הר סיני און מקבל די תורה, אז דער רבי נישט פיין, הייסט אז דער רבי האט אים געמאנט זיך מצייר זיין כ' חשוון מען שטייט ביי הר סיני, מען דארף אפטראגן זיך פון אלע ענינים עולם הזה, לפחות פאר די פאר שעה וואס מען פארברענגט האט דער רבי געזאגט. די מענטש קומט פון די ארבעט פון א דאנערשטאג דארף מען זיך אפטראגן זיך ממלא פון א גאנצע א גאנצע ענין נאר מען דארף זיך אפטראגן זיך פון די אלע זאכן מילא עס קומט כ' חשוון דארף בכלל זיין די ערשטע זאך מען דארף מאכן ביי זיך א החלטה וועגן ענין פון לימוד החסידות. מען דארף נישט נאך סתם לערנען, געקומען צו דעם יאר, וואס אסאך זענען געקומען נאר אויף דעם יאר און אנדערע געקומען אפילו אויף מער צייט אבער מער געקומען צו דעם סעמעסטער, היינט איז נישטא די ציור ווי אמאל אז בחורים זענען פינף יאר אין סעמעסטער זעקס יאר יא איז אדער די חברה קומען אויף א יאר צוויי צו די אמעריקאנער קומען אויכעט אויף עלטערע בחורים יא דאן דעם יאר. צו די צוויי יאר וואס מען געפינט זיך אין סעווען סעווענטין, זענען גאר אויף א אנדערע סארט אופן, דארף מען זיך אפזאגן פון עולם הזה און לערנען חסידות, טראכטן אבאוט חסידות, און דאווענען אויף א געשמאקן אופן, דאס איז די צייט אין לעבן וואס מען דארף נעמען אויף א גאנצע לעבן. ווי גרעימען האט ער געזאגט אז וואס א. אז א חסיד דארף זיין צו איינער האט געשריבן צום צווייטן מיט צו דער מעשה בכמה מיני סארט וועגן אז א בחור דארף זיין ווי א אינגערמאן אזוי ווי איינער האט א שטוב דארף ער אינדערפרי אנהייצן דעם אויוון אויף אזא מין סארט אופן זאל זיין א ווארעם א גאנצן טאג דארף מען זיין די יארן פון תומכי תמימים דארף מען אנהיצן דעם אויוון. פאר אזוי שטארק אז א גאנצע לעבן מיט אפילו מען גייט ארויס פון עולם הזה דארף מען נאך אלץ זיין ווארעם פון די פון די צייט וואס מען איז אין תומכי תמימים, און ביינאכט דארף מען פארמאכן די דעם שער אזא מין סארט אופן אז קיין פרעמדע זאלן נישט קומען יא אזוי ווי א באלעבאס יא מיר דארף זיך ווארעם א הזזה כ' חשוון. איז פון די זמנים אין חשוון וואס קומט נאך תשרי נאך שמחת תורה, דארף זיין עפעס א הזזה ס'איז חשוון, ממילא דארף מען אנפאנגען מיט א געשמאק און א חסידות, אין נגלה דרבי האט געזאגט אז דער רבי האט געקאכט זיך אז א בחור דארף קענען אין נגלה און שאגת אריה און די אלע זאכן, דער רבי האט אנגערעדט אין א שיחה. די אלע עניינים, דער רבי האט געקאכט זיך אז א בחור דארף זיין א למדן אין נגלה און לערנען חסידות, לערנען פון הבנה והשגה, דער רבי האט אמאל מדייק געווען די ווערטער פון רבי'ן נשמתו עדן, דער רבי רש"ב האט געזאגט ארגון למעלה מקצבים עוזי חיל, שטייט מקצבים גיבור חיל. אויב עס וואלט געשטאנען גיבור חיל שנתת בי, און די עיקר איז דער מענטש וואס ער גיט די אים א חסידות און בחור דארף לערנען פאר ער קען עוזי חיל מיט א גוטע סיבה אינגאנצן צו די חסידים אז דארף ווערן זיינער א זאך וואס מען דארף פרעגן מען דארף פארשטיין מען דארף הארעווען מען דארף זיך נישט שעמען זיך מען דארף זיך הארעווען דעם און פרעגן און קאכן זיך עוזי חיל אז עס בלאנגט צו די חסידים אז די המשכים חסידות די כתבים מיינט צו אייך. גוט איז לפועל טאקע מאנט מען אז ווי די רבי האט געמאנט זאל לערנען די פריערדיגע רבי'ס מאמרים וואס די רבי האט אמאל געזאגט די פריערדיגע רבי'ס מאמרים בכלל געבויט אויפן רבי רש"ב פארשטייט זיך פארוואס מען קאכט זיך לערנען דווקא. קיצור, אז מ'קען לערנען די ענין באריכות ביי די רבי איז דאך א ביאור אויפן רבי נשמתו עדן מאמרים, און היינט איז נאך צוגעקומען די רבי'ס מאמרים וואס דאס איז א ביאור אויף דעם פריערדיגן רבי'ן, דער רבי נשמתו עדן איז אלץ דא, על כל פנים דארף מען לערנען אלץ. דער רבי האט געזאגט זאל מען נישט מען דארף נישט לערנען דעם רבי'ן, מען דארף לערנען פריערדיגן רבי'ן, ער האט געמאנט אז אין שיעור זאלן די משפיעים זאגן שיעורים לפי די פריערדיגע רבי'ס מאמרים, אבער לערנען דארף מען רבי נשמתו עדן זיכער כן, דער רבי האט אסאך מאל געלערנט ביים רבי. דער רבי מהרש"ב'ס מאמרים געווען א צייט וואס דער רבי האט געקאכט זיך אין מהרש"ב. רבי ניסן האט אמאל געפרעגט דעם רבי'ן איך בין א מקושר, זאגט ער זאלסט לערנען וואס איך לערן, איך לערן דעם רבי מהרש"ב'ס מאמרים. רבי ניסן האט געקאכט זיך דארף ער לערנען דער רבי מהרש"ב'ס מאמרים. על כל פנים דארף האבן חסידות, דארף לערנען חסידות. דארף לערנען חסידות אין אן אופן אז ס'ווערט דיינער א מאמר, אז כתבים עוזי חיל, אז עס ווערט זיינער. מ'זעט א בחור, דארף מען האבן דעם מאמר אין קאפ, א מאמר וואס מ'לערנט אין די ספעציעל אין די צייטן וואס מ'לערנט אין סעווען סעווענטי, דארף ער געדענקען פערציג יאר פון היינט דארף ער האבן דעם מאמר אין קאפ, נישט מ'לערנט דעם מאמר און א וואך שפעטער, צו א חודש שפעטער. פארגעסן דעם מאמר. טראכט א בחור פערציג יאר פון היינט, דארף מען רעדן ווייטער אין דעם מאמר. דאס איז די מאמרים וואס מען לערנט אלס בחור, אז דאס וועט ווערן זיין זיין מציאות, אז דאס בלייבט, אז דאס ווערט זיינער. דער מאמר האט ער אדורכגעטראכט און אדורכגעהארעוועט. גוט, שוין א רעדן ביזקל דער רבי האט אויסגעהאלטן. איך האב שוין אסאך מאל געזאגט אז מ'האט געפרעגט דעם רעבן, די אידן האבן געפרעגט דעם רעבן וואס זאל מען טראכטן פארן דאווענען, פאר משפיעים האבן געגעבן געוויסע מאמרים, רבי ניסן געהאט זיין מאמר, ר' שלמה חיים האט געהאט זיינע מאמרים, רבי זיי האבן געקאכט זיך אין דעם, אז דאס האט געהייסן זרעו משפעים, דאס זאל מען טראכטן פארן דאווענען. איז דער בחור האט געהאלטן דעם קונטרס אסאך אין די קעשענעס, און פארן דאווענען, הגם ער האט געלערנט איין זאך, האט ער ארויסגענומען דעם מאמר פארן דאווענען. אבער דער רבי האט רוב בחורים געזאגט אז דער מאמר וואס מען טראכט פארן דאווענען זאל זיין דער מאמר וואס מען לערנט, נישט האבן א מאמר און דען לערנען עפעס אנדערש און דאס איז עפעס אנדערש, האט ער געזאגט, ווייל לערנען דארף פילן א חיות אין דאווענען, דאווענען פאר חיות אין לערנען דארף זיין א המשך. פיין. זאגן לחיים לחיים, אבער אנדערע האבן געהאט אנדערע הוראות, איך גיי נישט און זאג נישט אלע, אבער רובם ביזקל. דער רבי געזאגט צום בחור אז גיי זיך לערנען דעם מאמר, נישט נישט יעדער מאמר האט א שייכות צו עבודה, יא? בגלוי. דער רבי זאגט יעדער מאמר איז די זעלבע נקודה, אויף וואס די גאנצע נקודה פון טראכטן חסידות און לערנען חסידות, לעשות מיש אין מאין יש, להגביר הצורה על החומר, דאס איז די נקודה יעדער מאמר. רעדט אורות אין כלים, ווי אורות אלף אין כלי באופן, נשמה און גוף, גבול און בלי גבול, יעדער מאמר איז די זעלבע נקודה, לעשות מיש אין, גבול צו בלי גבול, כלים צו אור, גוף צו נפש, אין יעדער מאמר, און להגביר צורה על החומר, און דאס איז נקודה אין יעדער מאמר, און יעדער מאמר האט א שייכות צו עבודה, יא. פיין. צו רעדן, פיין פיין. דרכך אלוקינו. ה, תניא, האט דער רבי געזאגט א מאמר דארט אויף שכם שרה ואיש אחד מבני הנביאים צעק אל אלישע לאמר. דעמאלס איז געווען א קורצע מאמר, מער דער מאמר פון רעדן ווי שטיין. אבער איז געווען, ס'איז געווען פון המאמרים הקצרים, דעמאלס איז אנגעקומען דער ביכל. שפעטער מ ו ווען געווען האט דער רבי גערעדט דעם מאמר באריכות שפעטער א מורא'דיגע מאמר. גוט, כ ה איז געווען מער די אותיות אותיות מלכות רעדן, אבער שטארק געווען ווי שטייט אויפן מאמר, דער רבי זאגט פריער עס ברענגט זיך פון ווילד פאריטשע. שטייט דאך דארט כשם שצועקים על יחידות יא, על רחוקים ממקום חיים איז די נשמה יעדע נאכט גייט למעלה שרייט זי יא, ואיש אחד גייט א נשמה וואס איז אחד יא, צעק אל אלישע אלישע גייט אויפן אייבערשטן יא, אז עבדך אישי מת, עבדך גייט די נשמה ישי די אות יוד וואס איז דא איז מת. בא הנשף ולקח את שני ילדיו דאבי גירא נישט נאר עבדך אישי מת די אות נאר וואס די יצר הרע קומט פארגעסען און נעמט צו די אבי גירא און וואס פרעגט אלישע מה יש לך בבית זאגט ער אין לי כי אם מסך שמן אף כלים ריקים על קמיקים וכלי מעות קשיים אשר בנייך תחיה בענותיך איך ווייס אלע ווייסן אמאל מיר גייען נישט דא רעדן די מאמר סתם אלע עס איז כ ה איז שוין געדרוקט אין די סוף איז חלק ה' בשחרית איז דארט געדרוקט איז אלע בחורים ווייסן די געדרוקטע מאמרים, ווער ווייסט די געדרוקטע מאמרים? אינגעלייט, בחורים, דא זיי ווייסן דאך די אלע מאמרים. פיין, איך כאפ נאר אן דעם דעם מאמר בכלל, היינט איז היינט איז ר' מלך שוויבל'ס יארצייט, יא. כ'דענק אמאל בין איך געזעסן מיט אים שוין די צייטן. האט זיך פארבראכט און אסאך משקה, ער האט געשריגן, ער האט געוויינט, בשעה אחת פיין, בעפאר בין איך אים דערמאנען, ער מיין עלטערע בחור געווען, ער געווען די עלטערע בחור אין מיין צייט, שפעטער אלס יונגערמאן איז געווען א דוגמא חיה, איד וואס לערנט חסידות א פנימי, על כל פנים געדענק איך מיר פארבראכט, ער האט געוויינט און געשריגן, פארוואס האט זי אים געענטפערט, מה יש לך בבית, זאגט זי. זי האט גארנישט ניט כי אם מסך שמן, זי געדארפט זאגן איר האט א מסך שמן, וואס זי געדארפט זאגן פריער אז זי האט גארנישט ניט כי אין לי, וואס זאגט זי מסך שמן, פיין, נישט קיין רבישע ווערטער נאר געמאנענע, פיין. ווען הערט מען מ'האט א מסך שמן, די פנימיות הנשמה האט זיך געקאכט אז מ'הערט אז אין לי, איך האב גארנישט ניט, איך האב אייגענע יארן אבער גארנישט, אין לי. יש ווי שטייט אין איין י כי אם מסך שמן. איך מה יש לך בבית. דער אייבערשטער אלישע פרעגט ביי א אידן מה יש לך בבית, ווער איז ביי דיר אין שטוב, וואס האסטו ביי דיר אין שטוב? איין איינער פרעגן ביי זיך מה יש לך בבית, איך האב כסף, יא? מה יש לך בבית, יא? וואס? Who's home זאגט מען אויף ענגליש, יא? ווער איז home ביי דיר? ווער איז ביי דיר אין שטוב? זאגט זי האט קיין זאך נישט, איינער האט קיין זאך נישט, האט גארנישט. דעמאלט הערט ער אבער האט ער מסך שמן, האט ער א נקודת היהדות, יא. אבער נאר וויסן מה יש לך בבית, גיט מען א פרעג צו ביי קשיות צו יחידות, שטייט דאך כשהיו צועקים ביחידות, יא. מה יש לך בבית? בחור לערנט נגלה, בחור לערנט חסידות, אבער מה יש לך בבית? אויף ענגליש זאגט מען who's home? ווער איז אינדערהיים ביי דיר? ביז ער כאפט זיך ער האט גארנישט נישט, אין. ווייל מען דערהערט דאך האט ער מסך שמן האט ער נישט זאגט מען כלים ריקים על קרניתו אבער מען דארף עס אנפילן און די כלים מלא איז תעשי יא. מען דארף האבן עפעס האבן זיך לערנען חסידות, דארף דערהערן אז מ'איז גארנישט, נישט קיין מציאות, נישט קיין יש, כי לכך נוצרת, לערנען חסידות, דאס איז א תמים, א תמים איז פון ביידע זייטן, איין זייט זאגט מען ס'איז א נחת עצמותו, ער איז נישטא, האט גארנישט, און צווייטן זייט דעמאלס פאנגט די גאנצע שיחה וואס דער רבי גערעדט ל' ו'. אמאל דער פאליקאן, איך מיין אז דערציילט פאליקאן דער פארבראכט י"ט כסלו אויף איין מעשה, היינט דארף מען ציילן הונדרעט מעשות, יא? הונדרעט שיחות און הונדרעט ווערטער, אמאל האט א חסיד געזאגט ווען א חסידישער איד האט פארבראכט מיט איין ווארט א גאנצע מעשה. כ'האב שוין הונדרעט מאל דערציילט נאר ס'איז געווען א ציור תשכ"ד. איז ער געווען דא, און הענדל ליבערמאן איז דעמאלטס געווען, ער איז געווען געווען פון ליובאוויטש, געדרייט זיך אין ליובאוויטש, געווען ליובאוויטש, זיי האבן געלאזט קיינעם נישט רעדן, נישט ר' ניסן, קיינעם נישט, ער זאגט אז א פאליע איז די עלטסטע דא, ער איז געווען די העכסטע כיתה אין ליובאוויטש, אלע וואס זיצן דא, מילא האט ער קיינעם נישט געלאזט רעדן קיין ווארט, נאר פאליע זאל רעדן. און פאליע האט פארבראכט מיט עפעס משקה ביז פינף פארטאגס האט ער פארבראכט פון צען ביינאכט איין מעשה. גוט, און יענע מעשה פון ר' שמואל איכער, די אנדערע צען א אנדערע וועג, אביסל אנדערש, אבער יעדער האט זיך זיין נוסח, די באוואוסטע סיפור אז דער רבי נשמתו עדן האט ער צוגערופן דעם פריערדיגן רבי'ן אזוי ווי די שפראך פון פאליע דעמאלטס אז. אז דער רבי דער טאטע האט גערופן דעם רעבן דעם זון, און דער רבי דער זון איז צוגעגאנגען צום רעבן דעם טאטן, דער רבי דער טאטע זאגט צום רעבן דעם זון ער זאל אויסרופן אין אלע בחורים פון תרנ"ז ביז תרע"ט שנת התר"ס זאל מען וויסן אז נישט פארגעסן אז זיי זענען תמימים. די אנדערע האבן געזאגט אז דער רבי זאגט אז וואס א תמים צו ווי פונקט דער רבי האט געפרעגט, די אנדערע זאגן אז א איד האט געפרעגט, א חסיד האט געפרעגט, יעדער איינער האט דערציילט די מעשה מיט זיין וועג, האט מען געפרעגט ביים רבי נשמתו עדן וואס איז א תמים, און דערווייל דערציילט מען. אז די פריערדיגע רבי איז געשטאנען אויף א טישל, מען האט דא אויסגערופן אז דער רבי דער טאטע האט געהייסן אויסרופן עס איז אז אלע תמימים פון תרנ"ז ביז תרע"ט שנת התר"ס זאלן נישט פארגעסן אז זיי זיין שפראך ע"ט שנת התר"ס איז מיטן ניגון יא אז זיי נישט פארגעסן זיי זענען א תמים דערוויילע האט זיך די אזוי געשטופט זיך אז די טישלעך פון טיש איז איינגעפאלן, האבן די בחורים געהאלטן פונקען רעבן אויף דעם האלץ פון דעם טיש, יא, און דער רבי נשמתו עדן דערציילט אז מ'איז אין בארדיטשוב איז געקומען צו כפרות צו אלע קרבנות ביז דער האן איז אנטלאפן, הייסט דער טיש איז אנטלאפן, יא. האט דער רבי אים געפרעגט וואס איז א תמים, האט דער רבי נישט געהאט א תמים איז א נחת עצמותו. די מעשה איז דאך צוויי מינוט אבער פאליע פארבראכט א גאנצע נאכט, יעדע מאל איז ער געשמאקער און טיפער, איז ער געלעגן אויפן טיש און קלאפט מיט די האנט און מאכט לחיים, ביז פינף פארטאגס דערציילט ער די מעשה. היינט מיינט מען מען דארף דערציילן הונדרעט מעשות און צוואנציג שיחות, יא. אמאל ווען א חסידישער איד איז געלעגן מיט דעם האט ער פארבראכט מיט איין ווארט, יא. אז וואס א תמימים זאל נישט פארגעסן זיינען תמימים, און א תמים איז טייטש א נחת עצמותו, נחת עצמותו מיינט זיך אוועקגעבן, מיט אנפאנג נאכט איז מען זיך אוועקגעבן, פארטאג האט זיך געהערט פאר. וואס מיינט אוועקגעבן? זיך אוועקגעבן קען איך יענעם אוועקגעבן, יא? די ווארט איז זיך אוועקגעבן. איז מילא און די רבי האט עס גערעדט אין שיחה פון ל"ו, אז ווי קען זיין מען זאל הארעווען אין נגלה און אין נגלה און אין חסידות און דארף זיין בכונה פון די גשם תפילה און כל תורה שאין עמה מלאכה דארף זיין הפצת המעיינות. און דאס איז אלס ווייל א תמים איז א נחת עצמותו, קען מען זיין אלע יארן, קען זיין נגלה, קען זיין חסידות, קען זיין עצם תפילה, קען זיין מבצעים, קען, ווייל ס'נישטא קיין איך, ס'נישטא קיין זיך. אייניג, ער האט גאנז האט נאר די אסך שמן, ער האט נאר א תמים, יא. אבער דאס איז דאך דער ווארט וואס דער רשב"ג ניצט דא, און דער רד"ז האט געזאגט, פאר תיכף ומיד האט ער געזאגט דאס איז פאר מתן תורה. ער האט אנגעקוקט נאכדעם וואס ער האט דערהערט וואס תומכי האט אויפגעטאן, האט ער אנגערופן די זמן פון פאר תומכי תמימים האט ער אנגערופן פאר מתן תורה. פאר מתן תורה איז געווען אויכעט צדיקים און הויכע עניינים, אבער היה העולם הולך באפלה, יא. דאס האט דער רבי נשמתו עדן אויפגעטאן מיט תומכי תמימים מיט נרות להאיר, האט אויפגעטאן א נייע א נייע סארט מציאות, א נייע סארט חסיד. ביזקל די אלטע חסידים וואס האבן פריער נישט פארשטאנען דעם ענין האבן זיי געזאגט אז פונעם אלטן רבינ'ס צייט ביז תומכי תמימים איז געווען אזעלכע מקושרים אזוי ווי די תמימים זענען געווען הויכע גרויסע חסידים און גאונים און רבנים ביי ציור פון א תמים און א נחות עצמותו און א ביטול'דיגע איד, אבער דאס איז געווען די תמימים געגאנגען מסירות נפש בפשטות, ס'איז נישט געווען נאר מיטן ציור, ס'איז געווען א נייע סארט חסיד ווי זי האט געזאגט, א נייע סארט ענין וואס כל מהותו איז אדורכפירן א כוונה, ס'איז געווארן א נייע שפראך איז געווארן, צו האט אדורכגעפירט די כוונה, מיר זאלן אדורכפירן, זאגט לחיים, מ'זאל אדורכפירן די כוונה, און כוונה האמיתית. ס'געווארן א נייע שפראך איז געווארן. ביז דאמאלס איז געווען נישט דאס איז געווען די שפראך פון חסידים. געווארן א שפראך א יונגע בחורים פארברענגען און וואס איז איר גאנצע וואונטש כשם של המיטה און פון דאווענען סוף כל סוף סוף כל סוף מען זאל אדורכפירן די כוונה, די כוונה האמיתית, א נייע שפראך, א נייע סארט חסידות, נישט א נייע, ס'איז מגלה געווען א חסיד וואס דאגה'ט נישט נאר וועגן זיך, דאגה'ט וועגן כוונה פון דירה בתחתונים, דעם רבינ'ס כוונה, די כוונה פון אייבערשטן, דעם רבינ'ס כוונה, געווארן א נייע סארט מציאות, נייע סארט חסיד, א נייע סארט תמים. נייע סארט מציאות מסירת נפש, אפילו ווען מ'האט געלערנט אין באהאלטענע ישיבות און באהאלטענע ערטער, האט מען קיינעם נישט מגלה געווען, מ'קען ווען יענעם כאפן און מוטשענען וועט ער דערציילן, א תמים וועט נישט דערציילן, קען זיין דער גרויסער רב, דער גרויסער חסיד, דער גרויסער למדן, האט מען נישט געוואוסט וואס ס'וועט זיין, מ'טוט אים אביסל א קוועטש אין די פינגער צו די פוס, צו מ'טוט אים מאטערן. האט מען מער געהאט אמת צו דערציילן, זיי האבן נישט געוואלט אפילו וויסן, נישט האבן זיי נישט דערציילט, זענען געווען ערליכע אידן, האבן זיי נישט געוואלט וויסן אוואו מען לערנט, אוואו מען פארברענגט, האבן מען מיט צו כאפן און מיט צו מאטערן, ער ווייסט נישט צו ער קען זיך איינהאלטן, א תמים האט מען געוואוסט אז דאס איז א אייגענער, דאס איז א פארשווארענער, דאס איז א חסיד, דאס איז נישט קיין מציאות, ס'איז אנדערע סארט מציאות. במילא דארף מען בפרט די ניסים ס'איז געקאכט זיך אויף די תמימים פון די ד' אמות, דאס איז אזוי ווי די די קאדעטן וואס שטייען לעבן היכל המלך וואס אפילו די קנעפלעך דארפן זיין געפוצטע, פאראן א סאלדאט זאמען זיי פון די בייטן פאר אבער דער וואס היטן נישט דעם היכל המלך דארף אפילו די קנעפלעך זיין געפוצטע, אלץ דארף מען אן אנדערע סארט ציור, ווי געמאנט בחורים זאלן זיין דא א יאר צוויי, יעדער בחור דארף דא זיין אין לעבן ד' אמות ווערט א נייע סארט אין די תמימים גופא ווערט א נייע סארט בחור. מיר דארפן אויסנוצן די צייט אויף לערנען חסידות און לערנען נגלה און קענען הפצה, דאווענען אביסעלע. פאראן אמאל דער רבי זאל אויסשפארן דארף זיין א נעימות'דיגע ביטול, א זיסע ביטול, ס'איז א אנדער סארט ביטול, ס'איז א מילא האט זיך אויף חשון און אנדערע חסידות און מ'דארף לחיים לחיים. זיך לחיים, פארברענג. נישט בעסער לחיים, גייט. מעשה צו 40 יאר פון ל"ח. א ספעציעלע זמן. ניין, איך גיי נישט אריין דא קיין זמן, אבער פאר די ענין וואס דער רבי גערעדט יענעם שבת איידער איז אהיים געגאנגען ווען די א לאנגע שיחה, איין זאך איז געווארן א מאמר וואס וואם זאגט און ביום דער רבי גערעדט דריי עניינים אין די שיחה, איך פארברענג נישט דא, נאר א ווארט. וואם זקן בא בימים, און דער רבי גערעדט וואס איז די זקן וואס איז די בא בימים, דאס איז געווען דאס איז געווארן דער מאמר, דער רבי גערעדט א לאנגן ענין, נישט געזאגט וואס דער מאמר איז, אויב האט געמאכט דאס איז געווען דער מאמר. דאס איז געווען די ענין פון ויהי חיי שרה מאה שנים ושבע אחד ושבע שנים, ווען ס'איז געווען יפה שיחתם שבפי אבות מתורתן של בנים, פון די מאמרים וואס גייט אויף חיי שרה פון שרה. ביים שבת נאכדעם האט געהערט גע'חזר'ט די גאנצע שיחה, ס'איז געווען א שבת, מ'האט פארבראכט די גאנצע שיחה, און 70 איז געווען איבער געווען אין א אנדער וועלט, יע. דו ביסט געווען דארט? ניין. ס'מיינט שוין 40 יאר צוריק, יע. שוין ווי נעכטן, אבער שוין 40 יאר צוריק. איך האב גע'חזר'ט די גאנצע שיחה, מ'האט פארבראכט וועגן דעם, וואס איז זקן, וואס איז בא בימים, וואס איז פרחה נשמתן בשרה, פערציג מאן. מאה שנים ואחד ושבע שנים, וואס איז פארוואס יפה שיחתן של אבי אבות מתורתן של בנים, איז געטאן זיך אין סאנז, אזוי האט אמאל גערעדט איך בין מין בת כ"א, דאס זעך מיר געווען כ"א, מין כ"א, פריער גערעדט די ענין פון זקן און בא בימים, וואס די אויפטו פון בא בימים אויף זקן, על כל פנים, נישט אריינגיין, על כל פנים, עס איז באלד דעמאלטס זיכער פון די בעל שם טוב, מען דארף טון א מצוה יעדן טאג, וכו', וואס דארף מען יעדן טאג, אפילו פארפעלט איין טאג, קען מען טון אויף מארגן ביידע מצוות, אבער דער זמן וועט פעלן, דער בא בימים, דער זמן, מצוה, איז נישטא, דארף דעם בא בימים, יעדער טאג דארף מען טון וואס מען דארף טון. פאראן אברהם זקן זה שקנה חכמה. עס איז דא א ענין פון בא בימים, דאס איז ווען דער מאמר איך האב געקאכט זיך אלץ אין דעם היינט האב איך אלץ עס קאן זאל דא פון ממש חסד דאך א מוגה'דיגע איכות יא פירדות נאר גע חסרון נאר געווען א מוגה'דיגע יא דאס איז די גדר ענין פון חיי שרה מאה שנים ושבע שנים ערב וזך פאר פרחה נשמתן היכ אבידה. וועט זיך פאר מאה שנה ועשרים ושבע שנים אין וועלט בזמן מציאות פון וועלט זאל מען זיך תורתן של בנים וועט זיך פארהאן יפה זיך כבתי אבות שיחתן הייסט עס מציאות פון וועלט דירה בתחתונים כ'מיין די דריי עניינים די רבי געקאכט זאל וואס איך 40 יאר זיך א גאנצע מציאות, די אלע וואס געזען דעם רעבן, געהערט פון רעבן, איז אבער געווען נאנט דעמאלטס, ס'איז געווען אין ניסים, אין ניסים, דער אייבערשטער האט רחמנות געהאט דעמאלטס אויף כלל ישראל, אויף חסידים, די כוונה אויף דירה בתחתונים, יא. און געזען דעמאלטס, יא. און נאכדעם ווען דער רבי האט געהייסן דעמאלטס זיי איבערגעבן צו יעל זאל מסביר זיין. מיט א נאדל, מיט די בלוט, עס איז איך מיין צו צמצום בשביל הגילוי, צו צמצום אליין איז גילוי, עס איז געטאן זאך, יא, אז די צמצום איז אליין איז גילוי, יא. אז מען זאל טאנצן, מען זאל זינגען, פון א שמחת תורה, מען האט געוויינט און געטאנצט, פאר נאך אמאל פאר די שיחות פון פריערדיגן רבי'ן, וואס אפילו א לחיים האט שוין דערציילט, ער איז געקומען פון א חתונה, חיים מלכות, יא, איז דאך געווען די סדר, ס'איז געווען א מנגנים, מזמרים, ס'איז געווען וואס געמאכט פרייליכער, דאס ווען א אינגל וואס האט געדארפט שטיין העכער העכער העכער, אזוי איז געווען די סדר אמאל, איז אמאל די אינגל געווען א הונגעריגער, ווען ער האט געדארפט שטיין העכער האט ער עפעס געגעסן, האט דער מענטש מיט די מוזיק אים א פאטש געטאן, און וויינען האט ער געוויינט און געשריען העכער, אזא פאן די שיחות פון פריערדיגן רבי'ן. דאמאלס געווען די ציור דאמאלס געווען שמחת תורה, געזונגען, דער רבי געווען זינגען טאנצן אויפן צווייטן זייט איז געווען פיין, נישט אריין גיין אין די אלע זאכן, און ס'איז געווען יעדע טאג איז געווען א יאר, צען יאר, און ברוך השם ביז ראש חודש כסלו אז דער רבי איז אהיים געגאנגען, שוין גילוי אלוקות, קיינער האט נישט געוואוסט אז דער רבי גייט אהיים, און די גאנצע עולם איז געווען דא. נישט ווילנדיגערהייט, איינער האט געזאגט דעם צווייטן, ס'איז נישט געווען קיין טעלעפאנעס נאר די קינדער זענען געקומען צו א טאטן און זענען אלע געווען, יא, ווי דער רבי געעפנט די טיר, ווי דער רבי איז ארויסגעגאנגען, מען קען נישט איבערגעבן וואס דא האט זיך געטאן זיך, יא. ביז כולם אלע האבן געזאגט פון אויבן, איצטער זעען זיי אז דער רבי האט חסידים, יא. בכל אופן שפעטער איז דאך געווארן די הפצה, די צמצום בשביל הגילוי און די צמצום בגילוי, איז געטאן זיך יא, מאמרים, די שיחות און די פארברענגענישן פון צימער צו געגאנגען שבת נאך שבת, דאס איז דאך ל"ח, היינט איז דאך ע"ח. על כל פנים, ס'איז דאך כ' חשוון, די תמימים, יעדער האט זיך זיין ענין, אונזער ענין איז ווי די אלע בחורים, די מענטשן וואס זיצן דא, אונזער ענין איז תומכי תמימים. מכל היוצאים לכם בית דוד, און ווי פריערדיגע רבי האט זיך געטענה'ט אז דער טאטע האט געקליבן נשמות, געקליבן תמימים, יא. ס'איז געווען, קיינער שטייט נישט פארוואס דווקא די בחורים זענען אנגעקומען, ס'איז געווען אסאך נישט פון ליובאוויטשער הייזער, יא. ביי די זענען געקומען פון חסידים, זיכער. אין א שטוב איינער איז געפארן, איינער איז נישט געפארן, איינעם האט מען גענומען, צווייטן נישט גענומען. און און פון די פון די אנדערע שיטות איז שוין משמע קומט נישט פון א חבד הויז צו שלום חיים די אלע וואס איך קען חניה די אלע זענען וואס ממש האט דער רבי נשמתו עדן האט געקליבן די נשמות צו געקליבן תמימים די אלע שפראכן צו די רוח ווי צו די ווינט און היינט איז בעצם אויך אזוי מען קוקט אין אלע כיתות. צו אמעריקע פאר טייערע בחורים נאר זיי האבן נישט די זכות צו זיין דא, איך פארדרייט אזא מעשה אזא מעשה אזא מעשה דאס פאר די בחורים וואס לערנען דא איז ממש זעט ס'איז א ענין פון אין נשמות יא וואס די בחורים דא דארפן פעלן די חברים זאלן אויך קומען לערנען יא איז על כל פנים זיך א גאנצע ענין פון נשמות. און אונזער ארבעט צו ברענגען משיח צדקינו און יוצאים למלחמת בית דוד, כל היוצאים למלחמת בית דוד. דער רבי דער יאר תשי"ט איז געווארן ופרצת, דאמאלס געווען ופרצת אין תורה, שפעטער געווארן ופרצת אין פלפולים, דער רבי האט פארבראכט אלע שבת, חוץ איין שבת פון פסח און שבועות, גערעדט די גאנצע מיט כל יוצאים למלחמת דוד, נישט פארהאן מער קיין תכלית. די אלע עניינים וואס היינט גייט מען בפשטות, דער רבי האט געבראכן די אלע עניינים פון לימודי חול, היינט פארגעסן זיך די חברה וואס דער רבי האט געוויינט א שמחת תורה, דער רבי האט געוויינט תשט"ו, יא. געווען וואס האבן געגאנגען אין חדר לימודי חול, די אינגערע, אויף די עלטערע איז געווען נאך פרי א ציווי נישט צו גיין פון בחור פון רוסלאנד, ביז צו איין בחור איז געגאנגען אביסל, געהאט א עקסידענט אויף איסטערן פארקוועי, גאנצע מעשה, און דער טאטע האט געקלאפט אין טיר ביים רעבן, ביז דער רבי האט געענטפערט, האט געענטפערט, אויב וועט ער ארויסגיין פון לימודי חול זאל ער בלייבן אין לערנען און זיין געזונט. ס'איז א גאנצע געשיכטע געווען. על כל פנים, היינט דאס איז שוין בפשטות היינט האט מען זיך אביסעלע פארגעסן דאס אז א תמים דארף האבן א גאנצע בארד, ווער האט אמאל גערעדט די דריי זאכן פון א תמים, מען דארף האבן א בארד, מיט א גארטל, מיט מקווה, מיט חסידות, די אלע זאכן וואס איז בפשטות. דאס איז געווען דער אויפטו פון וואנעט האט געוואוסט אמאל א בחור אז ער איז א תמים, ער האט געהאט די לאנגע טלית קטן, פארהאן די פארהאן די סיפורים מיטן לאנגע רעקל, יא, א דריי פערטל פעידזש טלית קטן מיט אזא שלאקל. מ'דארף נישט פארגעסן די ציור פון א תמים. א תמים איז הנחת עצמותו, א תמים טוט זיך אויס פון הזה, עס איז גן עדן, ביז אז אזוי ווייט האט דער רבי נשמתו עדן האט געזאגט אז ער געטרויעט נישט א בחור, אז א בחור לערנט חסידות און איז א חסיד, איז ער פוחת מן גן עדן, עס איז נישט קיין פלא, סיי ווי שפעטער ווען ער גייט ארויס פונעם הזה. אז דארטן זאל זיין דעמאלטס איז געווען די נסיונות זייער שטארק שפעטער גיין אין הזה. היינט איז נישט אזויפיל אבער עס ווענדט זיך אין יעדן איינעם, מען דארף האבן אזויפיל כוחות דא און חסידות און ווערן א חסיד אז די גאנצע לעבן זאל מען שטיין אין א ציור פון א חסיד און פון א תמים יא. לערנען חסידות, פארטאג. און אין קריאת שמע, ס'איז א גאנצע, דאס איז די זמן אין תומכי תמימים, ווי שטייט אויף יצחק'ן אז די יארן זיינען, אז די יארן וואס ער געווען זיך אויף די חתונה, עס איז די זמן וואס ער האט געלערנט אין ישיבה, גייט נישט אריין אין חשבון פון יארן ווען ער איז געווען אין גן עדן, מילא די זמן וואס מען לערנט דא, בפרט אין די ד' אמות. דאס איז די זמן אין לעבן וואס א נשמה איז אין גן עדן. איז ר' שמואל האט גערעדט אין זיינע אותיות און ניסן האט גערעדט אין זיינע אותיות. יא, כ'וועל שלאפן זאגן א משל, ווייל סתם עס איז שייכות צום ערשטן מאמר סמך ו', עס איז דא אין א מלוכה איז דא א בודזשעט, יא, וואס גייט אויף חינוך, וואס גייט אויף כלכלה, אויף די צבא, אויף די ארמעי, וכו' וכו'. ווי פיין אז רוב געלט גייט אוועק אין די מלוכה אויף האדעווען די ארמעי, נישט אויף די נשק, נישט אויף אזויפיל זאכן, דערפאר נעמט מען צו געלט פון חינוך, נעמט צו געלט פון רפואה, מען קען געפינען אלץ אויף האדעווען די ארמעי. אויף וואס האדעוועט מען די ארמעי? טאמער איין טאג איז זיין מלחמה, זאל די סאלדאט שיסן און באשיצן די מדינה. ווי עס ווערט מלחמה און די סאלדאט ער פארפלירט זיך, ער פלירט אויס. און דאן איז נישט נאר מ'קען פארלירן מלחמה, נאר די גאנצע געלט ווערט צוגענומען פון חינוך, פון רפואה, פון אלע עניינים. איז אחראי. מילא פאר די תמימים, ווי דער רבי שרייבט אין א בריוו, בין תמימים האבן אלעמאל דער רבי טראכטן שטענדיג. נאר וואס זיי דארפן זיין א כלי אויף דעם צו דערהערן, אבער וועגן תמימים טראכטן נישט שטענדיג. וועגן תומכי תמימים, וועגן די סאלדאטן, וועגן קינדער. יעדער חסיד איז א קינד, און מען רעדט דאך תלמידי התמימים בפרט, חסידי אנ"ש און תלמידי התמימים בפרטיות, האבן דער רבי און דער רבי שטענדיג געטראכט וועגן אלע תמימים. נאר דארף זיין א כלי מען זאל עס דערהערן. ר' ניסן פלעגט רעדן וועגן די פאזשארנע פערד. אמאליגע צייטן פלעגט מען האדעווען פערד, טאמער געווען א שריפה, א פאזשאר, אז זיי זאלן אנטלויפן און אויסלעשן א פייער, גיט מען זיי עסן יארן נאכאנאנד, ווי מען גיט עסן א פערד אזויפיל יארן, און שפעטער ווערט א שריפה און דער פערד וויל נישט פארן, די פאזשארנע פערד וויל נישט פארן, דעמאלטס מען האט זיי געהאדעוועט אזויפיל יארן, סוף כל סוף. ווארעם נעמען חסידות, רבנים, סוף כל סוף. אז מ'זאל אדורכפירן, ווי געזאגט פריער, אדורכפירן די כוונה, די כוונה עליונה, די כוונה אמיתית, פארהאן די אלע אויסשפראכן וואס איז דא, אבער ס'דא א כוונה, מ'דארף נישט פארגעסן אויף די כוונה. דערפאר לערנט מען יארן נאכאנאנד, מ'גיבט זיך יחידות, זיין א אידן, זיין חסידים, כוונה פון דירה בתחתונים, זיין דעם רבינ'ס ארמעי, און אדורכפירן די עניינים. און אלע סארטן ציורים פון אנדערע מאנט בעל עצה יש ואין נישט חילוק פון דעם מען מאנט אדורכפירן די כוונה עליונה כוונה אמיתית די אלע שפראכן וואס איז דא דארף מען פריער זיין דא דארף מען זיין דא. פאר אמאל א בחור געקומען פון א שטאט אין ליבאוויטש און געלערנט חסידות. דער פריערדיגער רבי אנגערופן ביים נאמען גיי ארויס פון זאל, דו מיינסט גיי ארויס פון זאל, פארט אז מ'איז דא. וויסט איר דערנאך דער פריערדיגער רבי האט פארבראכט אלעמאל חול המועד פלעגט ער פארברענגען מיט די עלטערע בחורים צו פסח צו סוכות, האט ער אמאל פארבראכט מיט די בחורים, און דעמאלטס האבן אנדערע געטענה'ט. דאס זמנים וואס אנדערע געלערנט אין ליובאוויטש פיר יאר פינף יאר ארום דא פאר געקומען צום סעווענטי צו 76 יאר ביז די חתונה האט מען געלערנט שפעטער געווארן יעדע ישיבה געהאט מער כיתות אבער תורה געגאנגען ביז צו 19 יאר למשל אמאל איז געווען אמאל געגאנגען פון בעסטן דין צו 76 יאר איז געקומען צום 70 אנדערע קומען מאנטרא אבער. האבן זיי געטענה'ט אז דאס אז זיי זענען שפעטער נישט ווי די כוונה, זיי האבן געלערנט צו ווייניג צייט אין תומכי תמימים. האט פריערדיגער רבי פארבראכט נישט קיין חילוק וויפיל צייט מען לערנט, מען לערנט איין טאג, ביי דעם טאג געפינט מען זיך אין ליבאוויטש ווי דאס איז דיין גאנצע מציאות, דא ביסטו געבארן געווארן נאכן ליבאוויטשער בית עולם, פארקינדערט וועסטו באגראבן ווערן. לערנט מען פאר אזא מין סארט אופן, אפילו מ'איז איין טאג אין ליובאוויטש איז מען שוין בסדר, ס'איז ווי מ'איז דעם זמן, אז דעם יארצייט וואס א בחור פון די קבוצה, פון די אמעריקאנער בחור דארט אין די יאר און א האלב צו א האלב יאר, יעדער איינער כשרש נשמתו, יא, מ'דארף זיין דא אינגאנצן. די קאפ מיט די הארץ דארף זיין דא אינגאנצן, איז דאמאלס וויפיל צייט מען איז, איז מען א תמים, נעמט זיך חסידות, פארגעסט אפילו חזון. ס'איז געווען אמאל א זמן וואס ע"ד דאכט זיך מיר וואס אנדערע האבן געקומען מתנגדישע ישיבות.